The communities along the Oésilu border of the Special Administrative Region of Oécusse Ambeno and Napan in Timur Tengah Utara of North Central Timor district expressed gratitude to the governments of Timor Leste and Indonesia for the reopening of the integrated post in Oésilu and the Pos Lintas Batas Negara, or State Border Post, in Napan this year, aiming to facilitate the movement of communities across the border and ease import and export activities. Nós ami agradece representar husi sanulu resinual sukus uhin ami kontene tambah iha perbatasan o frontera bometo Napan uhin ita bela celebra ho loke par komunidade husi Napan mostama iha komunidade ba bometo o mas husi bometo mos bela mai visita ni família iha liliwa iha Napan. Durante essa carga sida gloke acontece barak liumak sira li husi ilegal. Nembela liu mak sirhata masasang liu ilegal anta musifali krimi. Anto ami agradece hu sila liu ba komunidade iha perbatasan Napan ho bobometo ami agradece tambah uhing bele autoriza batas nebe mak ogoradau uhing itebel. Tuir ami observa tambah durante ne komunidade hu sila liu hu si bobometo sekarang sira tu babijite sina maluk iha kefamanan u atambua karik bele liu hu si wini mak sira ba afinal distância nebemak basic liliu frontera Oésilu ho Napan idenemak sira distância na basic hela. Saya rasa ini suatu rahmat yang begitu luar biasa buat masyarakat kita TTU maupun OEKUSI. Kemarin acara adat tanggal 9 itu masyarakat kita dari Ambeno, dari Oésilu dan sekitarnya itu senangnya luar biasa. Mereka bilang ini momen yang kami tunggu-tunggu selama ini. Kami sangat rindu untuk pos perlintasan ini dibuka kembali karena selama ini kami mau mengadakan interaksi dengan saudara kami di TTU atau NTT pada umumnya kami mengalami kesulitan karena harus melalui pos Wini yang jauh. Tapi kalau Napan dibuka maka ini akan lebih memudahkan kami karena dekat. Kami sangat bersyukur dan berterima kasih, sangat senang dan bahagia karena kita sudah saling bekerja sama di antara kedua negara ini. Ditutup. Hari ini dibuka kembali dan kami sangat senang dan kami sangat bersyukur dan berterima kasih karena memang hari ini sudah tiba saatnya kita saling bekerja sama antara kedua negara ini. Meanwhile, on the 10th of April, the government of Timor Leste, through the president of the Special Administrative Region Authority of Oécusse Ambeno, Rogério Tiago Lobato, together with the vice governor of Nusa Tenggara Timur, or East Nusa Tenggara, Johnny Asadoma, officially reopened services at the integrated border post of Oésilu and the border post of Napan on Thursday. This initiative aims to facilitate community movements across borders and also streamline import and export activities. The reopening ceremony began with a Thanksgiving Mass, as the integrated border post of Oésilu and the border post of Napan had been closed for almost 6 years since 2019 due to the impact of the COVID-19 pandemic. Therefore, the president of RAEOA, Authority Rogério Tiago Lobato, emphasized that reopening the border crossing aims to strengthen economic activities and contribute to reducing illegal transactions. Bele bahaya sorimbalo sira sorimbalo mos bel maya ne lalikan liun se dal antico ne hala vega comércio ilegal hala contrabando portanto é mo todo liu se dala ne be sira tu selo taxa casena bele liu ne à vontade né mas ao contente também agora é masira husi Oésilu atu bahaya kefa lalikan bana husi wini. Similarly, the Vice Governor of Nusa Tenggara Timor, Johnny Asadoma, expressed pride in the reopening of the Oésilu Integrated Border Post and the Napan Border Post, seeing it as a source of hope for the communities of both nations, facilitating imports and exports to improve people's livelihoods. Hadirin saya hormati, reaktivasi aktivitas lintas batas negara RI RDTL melalui PLBN Napan dan Postu Integrado Oésilu tidak hanya sekedar pembukaan perlintasan, tetapi juga merupakan simbol kemajuan dan harapan bagi kedua bangsa. Dengan adanya reaktivasi ini diharapkan akan tercipta kemudahan mobilitas masyarakat serta distribusi barang dan jasa untuk peningkatan perekonomian dan peningkatan kualitas hidup masyarakat.
The Indonesian government, particularly in Nusa Tenggara Timur, expressed gratitude to the governments of Timor Leste and Indonesia, hoping for maximum support from all entities so that border activities benefit both nations. According to the observations by TATOLI journalists, after the reopening of the Oésilu integrated border post and the Napan border post, community movements has resumed immediately, including the importations of basic necessities.